Bu, nyengeng, Bu, Bu. Gedé biasa. Ha, gitu. Yén neboin cang nak lo kéné-kéné, inget cang. Napa? Né adané macan gersang. Maksud macan gersang? Manis, cantik, gairah, merangsang. Tur cuma gersang-gersang. Cang mana sih? Engkén? Né modél né nang, oh. Engkén, oh? Ona bébék alun-alun tau. Adi kéto? Ona lepek dengan gayung. Sebentar. Tuh, mara ci udah tur cuma gersang. Hah? Cang bis ke sakti né. Engkén? Orang malu, tulis yang malu pasti ngemerak keraka, kado cang melajah. Tuh cewek tuh, ibu-ibu tuh, celana dalam né nawang cai. Adi kéto? Coklat celana dalam itu. Sing percaya. Sing percaya. Hei. Periksa. Oke. Sing jam lain. Periksa, fakta adalah membuktikan. Kucing dong, Pak. Ada celana dalam tawang. Hah? Kayak wanan BH tawang cang. Tahu campuran nih? Kuning. Nyong. Oh, ada yang cang biar ada watang. Wih, dagang sosis lewat. Sosis pasang-pasang bel ya. Ide sosis. Oh, nggih, nggih, mriko, genah mun mriko. Lesu dosa masalah san tungceng, tungceng. Calon orang sakti sembarangan. Maksudnya? Pementasan calonarang. Iki. Eh, nggih, terus, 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 terus. Nggih. Teman cara pok jero tau. Ada sakit apa? Cit ini makinyo kang. Teh botol. Yén to mangentut di kerapé téh. Engkén? Yén di temuku entut né biar leneng. Engkén dadiné? Bom, bom, bom. Yén to jepin tepung bisa godog. Cai deh, kali. Sing kéto. Ya, mungkin cara berpikir nyelancah nih. Gus, sudah, Gus. Kelas kuda, pusing. Kelas kuda, kelas kuda. Pusing. Kelas 5 SMP. Nak Jawa. Suba sekan nak Jawa di lima. Luung sujénan bibih masih di tau. Isi sepasi giginé. Aduh, oyong. Das kejago kompak. Orang ngorén nak nuné Betawi menuju juta. Nggih, nggih, nggih. Cawar mikir, cai. Apa ora cing, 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 cing? Hebat. Awang betik. Oh. Nggih, kita. Cawar mikir kanggo cang nggih. Ya, gisi. Ini kéné. Ini kan? Biar liu liaé. Oh. Libur. Oh, libur jadi. Magening. Magening, magening apa, Jisa? Ini, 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 luwung, ini. Kenapa? Tengat. Tengat. Ada madukun. Bang, palanan. Anak ini dong. Ada madukun metal. Isi metal. Si. Ada. Isi action. Berarti ngomong dia. Cari ya. Ada madukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya. Weh, jangkuk, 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 sih. Boleh, kok. Guna-guna. Tuk, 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 jangkuk, jangkuk. Somat kamit mulut Pak Dukun baca mantra dengan segelas air putih, lalu pasien disembur. Ya. Maksudnya? Segelas air putih, lalu pasien disembur. Nak misi di klip nih kita. Cudang. Ci, magening. Nih, kayak itu. Segelas air putih di situ kan bengalan. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Itu aku udah tahu. Kena diguna-guna. Siapa tuh? Satu. Ho, ho, ho. Benar, Bu, Cing Putih. Konon katanya. Oh, kacau, kacau. Di konon tuh. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Oke. Sedang. Komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra di konon cang dono. Konon kata kan di konon tau. Konon katanya kan di konon, di konon donan. Konon katanya. Konon katanya yéh nu bén bedik. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Oh. Udah gini kan dengan segelas air putih pengen. Dengan segelas air putih. Di jemur, ayo di jemur. Jam di jemur, kena. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Komat kamit mulut Mbah Dukun. Iya, Pak. Yo, cang takon deh, yo. Ucap ada ingin gitu ya, Bapak. Tuh, tuh, Pak, tuh. Mulut, mulut. Ah, kan cang, cuma cang jadi ini. Coba cia, eh. Oh, hei. Dengan segelas air putih. Oh, oke. Dengan segelas air putih. Eh, Bang. Apa ini, Boh? Ulen dia segelas air putih. Dengan segelas air putih, Mbah Dukun baca mantra. Air putih telan pelan-pelan. Geregek, geregek, geregek. Dengan segelas air putih basang cang bentang. Kok cang ngerti jadi ada Mbah Dukun. Ini kene ya. Gendingané Kopi Junior. Hah? Apa? Kopi Junior. Samsat bungut cai ini apa-apa. Koboi Junior, léak ibu. Anak kene dong. Sekian lama. Lihat ketika nih. Mau ngaji Rhoma Irama lah gending tau. Kopi Junior. Ah, Kopi Junior. Hai kamu, hatiku dag dig dug saat aku melihatmu. Sampai bikin soda nih, bunyi duri belakang tau. Jatuh di hadapanku membuat aku buru-buru mendekatimu. Kau bidadari jatuh dari surga di hadapanku. Léak, léak. Cungil. Kau bidadari jatuh dari surga di hadapanku. Ini, Bio. Léak, léak. Jenenge? Léak nih. But-butan nih. Bagaimana nih? Heya, oh, heya. Di TV cina léak, léak, léak. Ulang, ulang. Gending Rhoma Irama, cang bahasa Indonesia, ci bahasa Bali. Eh, Jen. Ah, menunggu tuh. Aneh, aneh. Sekian lama. Coba, ci bisa Indonesia, cang bahasa Bali. Bo? Ci, duduk. Sekian lama duduk kan. Sing gitu maksudnya. Sekian lama aku, bibir ngomong-ngomong dong. Sekian lama aku menunggu, nunggu kedatanganmu. Suba makelo tiang ngantosan antuk kerauhanmu. Datanglah, rauhlah. Kedatanganmu kutunggu. Kerauhanmu kutunggu. Nah, coba, Ci. Datanglah. Mriki ja. Kedatanganmu kutunggu. Kemrikian. Nih, amah dulu kemrikian, oh. Amah kemrikian itu. Kemrikian mau jadi aspalin. Gitu. Again. Gendingané cara jani ya. Ngapa? Oleh persatuan ini. Again. Unduké niki. Mi bungut, ya. Dadi saksi tresnané. Ngaturang ayah ring Banjar Anyar. Ring Kahyangan Puseh. Banjar Anyar asli dan lestari. Diastun joh titiang rauh mriki. Uling Mengwi deket Kediri. Majalan ngaba montor, ngebut play be-70. Ayo 70 nih. Oh, sudah 800 apa cangai? Oh, ini hampir mau pindah ke spion. Apa hampir pindah ke spion? Dia nak ngaba masih montor. Apa, apa, Ci? Yo teket lo ni mati montor cange. Apa, Ci? Ih. Apa ngajak mati montor, Ci? Lah, lengis nih. Sing belian apa Pertamina ditu? Apa belian pis sing apa? Didik ling gumi di Jogati cuma ngasih bebibi pis. Terpaksa dandan cange. Dandan cange. Oh. Uling-uling jod montor Ci lengis lah tu. Ditangkit lah. Lah, lengis montor cange. Ah, dijot lah lengis montor Ci. Ditangkit, eh. Wong eta pang idang dan dekat ini terpaksa dandan cange. Nah, neto pada kau cange. Oh. Uling jod jenengan. Di samping. Maksudnya kéngkén? Uling dija ci nyanan? Uling samping. Cang matakon kén ci. Apa takon ci? Yén lu juli ujang ada. Nyogok. Yén lu muka. Ngedang. Lu samping. Nyanan. Beneh ci, beneh. Akhirnya neked cang dini. Neked ci dini. Ngalih cang dagang lengis ané matutup. Oh, cang dagang lengis matutup. Sing apa pipis? Oh, beneh tau. Tok, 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 tok. Dagang lengis tok, tok, ci. Kau dagang lengis, ya? Oh. Ten napi, Pak? Takon dagang lengis, ci. Tiang numbas minyak. Ah, udah tau? 10. 10.000. 10.000. Ah, udah gitu. Jangan ini lengis. Ah. Berpikir, cang. Ané cang berpikir. Joh ngigel. Ah, coba di Banjar-Anyar. Bu, tiang joh ngigel, bang tiang lengis bén ji dasa. Cai sama pipis, kita coba di munyi kita. Iya, macelep ibu nyemak lengis, cang macuak. Léak maling dadong ngelamit. Ah, apa aja usah. Hah? Ngibur jani. Ngibur, bén. Ada barong. Ada barong. Cang lah barong. Ci kenang itu, ci kan bisa makenang. Makenang? Ah, makenang to. Ah, Desi dikit, Desi dikit yang kenang to. Mesti kéto? Ah, iya. Kéto perintah san to. Cang alih barong. Oh, busan orang agak makeluang. Ah, ya. Cang makenang, cang mak barong, cang nernak barong jumah. Kawin cang barong ajak buaya biasa kawin silang. Yén cang lo kawin sirih. Linggih, linggih.